dangor mohoti punyo sobabot bego dangor bhante ijebe uposthit age Katasuri Rajbong Bhabona Kendror sujoggo odhipoti ebong porisalok Bidarshonacharya Porom Kalyan Mitro, sroddheyo Indragupta Mahasthobir bhantere bondona. Se porendi jidukkun mor dangor dangor sroddhabhajon gunottoma bhikkhu songho agon, tarareyo bondona. Abosso sotitto praggo bhikkhu songho uposthit agon, tarareyo moitrimoy ashirbad ebong probojja jibonor somriddhi kamona gorongor. Ar ecche ei 2025 salot tin hebor mohapholdayok subho danottom kothin sibor dan ei Bhaiboncharot Sudishti Onno Kutirot odo jar. Ei onusthanot bibhinno jagattun punyo hoda ejeye, bishesh gurinei amar Changma jador mur hudo dokken gurinei Manbola Gorba, ei je Raja Babu dagi benne porbot royon, ei Muni Sopon Babu dagi, aro jidukkun ei Khagrasurittun, Bhaiboncharotun, Rangamati, Marichettun, bibhinno jagattun gonnomanno gini guni upasok upasika lok eccho. Bekkunor proti ecche je tumi je somosto dan, sil, bhabona, kormo sompadon goccho, ei punyor probhabe mui moitri chitte ashirbad gorongor. Ecche 20 bojor dhurinei sil somadhi progga achoron gurinei ja mui punyo lab gocchong, ei se punyo rasi dan gurinei tomare ashirbad gorongor, bekkunor mongol ok. Toi punnarthi lokkun, mui senikke desona dinedi somoyan nosto no gurim, bor bhante dagi dhormo hoda hoba, mui sudumatro kritoggota hoda honne. Jehetu Bhogoban Buddho hoye, kritoggota sigar gorana, arottun upokar pele sei upokaror sigar gorana, gun sigar gorana, aro parle manjore upokar gorana. Ei diyen gun thele ei jogodot tara jibonan dhonyo oi, oa punyo oi. Ei se hetutte mui ecche kritoggota no janinei no parongor, bishesh gurinei iyot je dangor dangor guni guni bhante, tara muani sene sei tumi je Gunottom Bhikkhu Songhore babinei je somosto punyo ani goccho, ei je sroddheyo Indragupta bhante soho bibhinno jagattun je bhanteun ecchon, asole mui bektigoto bhabe yo huji, mui jiyen aja gorong ei elakabasi committee soho bekkun tara huji. Jekke nahi kothin sibor dan guribak tara uddog loyon, te je bhantegun tara pang guri, pang gocchon doi, tara sittun bhantegunor dorson onar por tara je mot binimoy, je tara loi hoda batta, je tara bebohar, pene pei, idu je more iye se hoda soron gocchon di, hub tara huji oyon. Ede hodonne ebojor bari dol dol bhantegunottun dol dol dhormo hoda suni pebong. Je bhantegun nahi age, ebar idu se sujukkan noi. Ebojor ami se bhantegunore penei dol dol dhormo hoda hobong. Bishesh gurinei tara ei kono media jug, oi tara Facebook-ot netot debon bhante ekko dhormo hoda, hode sola sini sunon, ei tara se hodani loi aro tara huji se bhantegun eba dol dol dhormo hodani suni pebong. Ei senotte mui homme bhante dagi, je idu sroddha gurinei pang gocchon doi, aoj guri ecchon, mui homme idu eleyo onek kostore tara sigar guri ecchon. Jemon idu amar bhante dagire thebar subebosta asole temon nei. Judi ba ugure ugure ronjokke sonjokke lage kutiran asole je thai de hobor pai de. Senikken bhante dagire dole suk subida bibhinno kisu mane ama bhikkhu songho torobottun, dayok dayika torobottun hoito sekken di no pari, jeddur amar pujiyan doi, jeddur amar gunottomo pujoniyo bhikkhu songhore puja gorana usit elo, hoito se dhoronor guri no pari. Sehetu te mui gunottomo bhikkhu songhore bondona gurinei mui pratna gorim, bek amare upasok upasika lokkunore moitri sitte loi ashirbad goron para, khoma, oporador ei khoma goron para. To ei jai hok, se porendi ei je jara amare bishesh gurinei 2025 salot Porom Pujjo Bonobhanter onusasonot jara ami Mahasthobir oye ei bojor homi ai. Tor moddhe olode 14 jon bhante ami Mahasthobire unito oye. Tor moddhe olode ei Sudishto Onuk Kutirot dijon bhante mane Mahasthobir boron goranar se sujukkan tara pelak. Ei kutirot, ei elaga Punnarthi lokkune ade. Te mui jiyen mone gorongor, ekku age jen upolobdhi gocchong, ei je Mahasthobir boron, ami nang dinei je ami somman pelong, ei somman asole pebar joggo noi, mui jiyen mone gorong. Karon ami hobor pei de, Sthobir ortho do buro, Mahasthobir ortho hi? Mane lorong buro, mane ludi docche buro ai. Te senne buro ami oye. Te dirgho edok bojor thanar pisone hoito mane tara je ekkan gun dekkon, ei se hoito gunano tara hi golakke somman de gelak. Asole ami mone ronge ui bana name matro boyossan bajje de, hintu gyanan no bare Narad Bhante de. Se hetutte mui je somman pebar joggo noi, sei sommanan mui je idu elagattun se sommanan pelung. Te senotte mui honge tomar proti mui ottonto kritoggo, ashirbad ebong punyo rasi dan gorongor. Toi se porendi olode ei je Raja babu dagi ecchon, mui Soban babu dagi ecchon, age hoite bekkune hobor pan. Omodo huji oyon. Mottun oba soba se alokkune prai pujor goron. Tara ele ami hi guribong? Hengiri mane tarare appayon gorana dorkar, hengiri ragana dorkar. Oneke hoyonde Raja babu ele bele sadharon manjo gorot thei no pare. Nahi bele oi headman-o gorot tha pore, othoba member-o gorot tha pore, mane ulumotte oyon, hudu ragebak. Te mui hongotte Raja babu mon mansikota senne noi, mane aja gorong tomar jidu ragele, mane ekkan hi obo, jidu ragele tumi subide mone goro, obossoi te siyen sommotti prokash guribo. Oi guri ajadi di, ajadi tarare utsaho bare dongai de. Te hoddur hi golla, eto siyen tumi dekko. To jai hok, muiyo bektigoto bhabe hub huji. Ek somoy idu ikko ei Nalsora manuj tara hoyonne, ei Sudishto Onuk Kutiran protista onei emon amar ekkan punyo oi jalloi, je manuj Sudishto Onuk Kutiro honodin theng no paban, se manuj ami degir, se manuj ecche podarpon gotton, ami asole bhaggoban hodon de. Ei Nalsora adaman asole manje noyo sinon, hoboro no pan, senekke to prokashito noi. Ei je Sudishto Onuk Kutiran mane one oi ami ejanar por hoite bibhinno manuj idu punyo hoja ejon, geni guni manuj, dangor manuj, tara nijore ekkan birat sobhaggoban mone goron, tarare mane hi hoide somman guri parle, tarare degile huji on. Waso wase lage, mui bektigoto bhabe Sudishto Kutirot ei bojor ei Manbola punnati lab gurinei muiyo mane kritoggota sigar gorong tiyade. To jai hok, punnati lokkun, enni gurinei ami aro prottek bojor egottor onei oi, durlob manob jibonan sarthok gottonei je amar je punyo proyojon, ek somare dhoromoro guri punyo gurinei jibonan dole dale sarthok guri pari para. Iyen mui bekkunodu kamona gorongor. To jai hok, punnati lokkun, ei je onusthan ekkan susompadon gotto jene je onek kisu manjor obodan je proyojon, jemon iyot degode ei Nalsora, Santigram, hub ekkan gorib elaka, mui do dirgho idu agong, ene mui hobor panai de. Ei je ei kutiran, ei je tritiyo hebor danottun guri sibor dan sobor gotto jene je tara je jedokke tara orthayone eddur je onusthan ekkan upohar dibar lak, iyenot mone goribade hub olpo songkhok manuj besi gurinei tara bej gurinei hadoni gocchon. Jemon 5000, 3000, 2000, 10,000 guri guri olpo songkhok manuj tara sahos lonei loi ei haman guribong, emon utsaho lonei loi uddog loyon. Asole hub soto, 100, hoyek poribar hom ai de. Ta tara uddog lonai loi, uddog lonai, ete hudukkun manuj punyo guribar ekkan sujog lab gurila. Ta sette mui hobe idu manuchunore ashirbad gorongor, kritoggota Janangor ittun bej aro punyo lab gurinei, ashirbad penei, jate ittun bej dol dol punyo ham gurinei, tarayo unnoti guri pattok, jibonan sarthok guri pattok. Te se poredi mui homme aro ekkan suhobor homme ai, Buddho jadotte. Sudhisti Onno Kutirot ecche tin hebor danottun kotisibo dan gorle obote tinbar ami era mili kotisibo dan gocchi. Ei bojor ekkan sobcheye mui ekkan huji upolobdhi gorongor. Ei je ekkan protisthan odo je bhikkhu songhotte sima ghor protistha gorana ottonto joruri. Iyen Thailand, ei je Burma, ei je hi hoide Sri Lanka, dangor dangor protiruk dejot tara age je hono protisthan gorle nahi age sima ghoran tara protistha goron. Karon poromo bhaiyo bhikkhu songho obosthan guribago amar apotti desona gora pore, amar ei dos mukto oite ahobban kormo gora pore, probarona gora pore, kothin sibor jara goron no gore do ade nei siye, tarpore ecche bibhinno mane bhikkhu songhor hidi binoy kormo sompadon gotton je gyan gora obosso lage. Ei ebojor ami bises gurinei sroddheyo Arjo Bodhi Bhante, sroddheyo Dharmapriyo Bhante, sroddheyo Koruna Bongso Bhante dagir ashirbade ami je prarthona gocchi, idu ekkan gyan gor Bhante proyojon. Tara honodin mane siyen monanot mane hi hoide iye no goron. Punno no degande amare, okkunno bhabe tara utsaho don. Hole ami siyen sorbattok sohojogita guribo. Joto kichu porishrom hok na keno. Ei ami ebojor October-o ei 23 tarigot gyan ghor ekkan protistha gocchi. Mui hongotte ditiyo bar era ene gocchi de ami lichu gajor tole gocchi, ekka ubi tulinei, aro olode ei jam gajor tole ami gocchi, ubi tulinei. Binoy somotto bhabe ebare te hobor pange, sen gurinei kothin sibor poriyoto gottone je Omobasa sekke jagat guri no pare. Osuddho ijebe gonyo oi. Siyen ami debar hobor petti. Jemon diyen jagat gocche, iyen olode sekke gyan ghor ei je no gorle se oboddo sima obo iyen amar. Sekke gram sima moddhe jidukkun bhante agon ekko jaga pore, sondo ana pore, te ikkunu ei gyan ghoran gocche boddo sima oye. Mane kondolo bidire ami ek songo beleyo gyan ghoran porisuddho bhabe, binoy somotto bhabe ami kodine porinoto guri paribo. Ekko bhante bare bare bere theleyo hono somossa nei. Age do ami niki, ami guri, o pajjon bele ai ai bhante, ai ai bhante guri, ugun dat bai mane bare bere bere ham goron. Sanne gurinei no pare. Te ei senotte mui ekkan hub nijore toma monot hi obo hoi no pari, mo monot ekka halka hongotte. Ei bojor tumi je ei je kothin sibor dan goror, sarthok obo bilinei mui mone gorongotte aide. Ebar joto prokar binoy kormo to, joto prokar Buddho sasonot binoy kormo to, porisuddho bhabe ami dol kormo sompadon guri paribo. Ei senotte mo monan hub ekkan gom lagette. Jodio ba hosto jar de. To jai hok, jara ei je Nolsora, Santigram, pattor toge toge ami olode pasan nimitto dinedi mane sima ghor protistha gocche de siyen. Ei bibhinno jagattun tara pattor songgroho gocchon, utsaho gurinei 30 jon, 35 jon jei jei oi muro tumottun, sora tumottun hosto gurinei ekko sil pajjon sojon lage tuli degi. Sob hottore share gurinei tara songgroho gurinei sobhapoti bo dagire. Ona udi ekkere gamsa ani homorot baninei jeyon de aide, uccho gore para piyong. Tarar soddan degini. Ei sarthok oye de aide. Jai hok, tarare mui kritoggota share gorong ar. Sroddheyo bhante dagi ettuno mui tarare mui bondona soho kritoggota share gorongor, oklanto porishrom gurinei ei sima ghoran protistha guri de nai, guri para nai. To jai hok, se porendi olode ei je ecche kothin sibor dan sarthok guribatte je bibhinno jagattun ben bonnon di. Ei je Nol boinettun ecchon, ei je sroddheyo Ponto Bhante Obaso Basika ecchon, aro do emne Kadasurittun ecchon, aro indi motamuti Logang, Kujgang, indi Pansuri, ei je Begunsora elakattun, Shiv Mondirottun, bibhinno jagattun ene ei je jagat bana sulo ana bele ben bunibar ekkan select gocchon se jagat 24 tarik 25 tarik oye goi. No adibong helle kare jene je siyong goi dekke ei biyongani huele aro majo ei muani gudo dibar okto oi. Taratari guri bunno. Te tar poreyo onek hosto gurinei gumore gum nei, pedot ban nei, sogot gum nei, hosto gurinei tara asole ben ecche baje nei, boni nei, mane sibore porinoto gurinei tara ecche dan guri pallak. Ei iyen bele ami jekke sima goro jeinei je hodine porinoto guribong, sekkene tomar sartok obode. Ei sartok, ei je tumi sibor danan gurinei hodine porinoto ole pachan ami phol lab guribong. Ei sotte je siboran pachan phol dan guribo bhante bore, siyan hoide senotte kothin, kothin hoide senotte. Onnanno siborani dile pachan phol amare lab guri di no paribo. Ekmatro je siboran dan gurinei amar bhantere pachan suphol te lab guri dibo, ei siyan hoide kothin, se orthe kothin hoide. Te sottiyo pranam somaditto mui ubode piyonge ade. Toi jai hok, punnarthi lokkun, ben buniye, upaso upasika lok jara ayojok bekkunore mui ashirbad gorongor, mongol kamona guri dongor. Toi se porendi ei je onusthananot do bishesh gurinei hub nobin, ei je jara samiyana tangeyon gabucchegun, ekko age do sobhapoti sabe hoye, tar pore mui hongotte ai, ei je digon sound system control gojjon, ekkere nobin, ecche ele gottonde, age igun temon no goron, ecche ele onusthan one oi di tin bar gottonde obode. Asole tara hub nirolos porishrom gotton, bado hei no pan, bado gottonde bana bele gondodondoi, oi bati bar bole sujug no padon. Obostapona bo gele barot, tejabot do jibe gocche, dinno bele bhat hei no pai. Tole silo bisoy hinekke porishrom gurinei ekkan onusthan manjore punyo lab guribatte upohar dedon, iyen asole hobar moto no de. Ba tarar obodanani asole hoi pure no ecche. Tarare mui kritoggota sigar gorongor, ashirbad gorongor. Toi sorboshesh mui homme ecche tumi tara idu eccho, huji mane punyo hoda eccho, diyabo rod di, gorom thakte, idu ayojok committee hono sekke suk subida guri no pare, bekkune bijon biji biji agon, amaro gorom lager bhante dagi, hub gorom lager asole. Tar poreo punyo do lab guribatte sele, punyo loi sugibatte sele kosto sara honodin bikolpo nei, kostoan sigar gora pore. Mui mone gorong ei je, ei upaso upasika lok eccho, asole hub kosto sigar gurinei tumi punyo labor ajai, dojjo dhuri ago, ini to ei punyo ani honodin bifole jadon noi. Sartok obo bile mui mone gorong ai de, tole tomar proti mui kritoggota janangor. To jai hok, sorboshesh mui no homar, ecche tara huji mone eccho, huji mone je jittun ecche, tole ei punyo loi nirapode nirbigne debogonor sohayota, tomar punyo sohayotay jagorotte dole lumi paro para. Mui tomare ashirbad guri de, ebong tomar ecche je guri eccho, Kudiram hojpene, amare bhikkhu sanghor hojpene, elakabasi hojpene, en gurinei prottek barot, prottek bojore bojore enik guri egottor oni hoi, bekkuno sohojogitay, mane enik guri punyo ham guri jebonge ai. Ei je iyegan degor, banner-an, Murali Sekhar Chakma lega age. Enekke gurinei bohu jon mane sohojogita gocchon age. Enekke bekkuno sohojogitai mane aro inde ami aro dol dol punyo ham gurinei jibonan sarthok guri paribong. To bekkuno sotto gyan, dhormo gyan udoy ok, ihokal porokal sukhomoi ok, onek jonmo nirban suk lab ok, enekken mongol ashirbad gurinei mo hodagan, kritoggota hodagan thum guri dilung. Sadhu.